Bonjour tout le monde, bienvenue dans nos cours de français accéléré. 欢迎学习简明法语教程。好，各位同学，我们经过上一节课呢，把本课当中几个需要重点掌握的动词还有词组的表达都已经先看过了。那么今天呢，我们就可以一起来看课文的内容了。Écoutez d'abord le texte. 我们先来听一听课文的录音。Texte. Les enfants à la clé. 3 jours que Jean-Jacques, 11 ans, est absent sans explication. Inquiète, l'institutrice a décidé cette fois de se rendre à son domicile après les cours. C'est Jean-Jacques qui lui ouvre la porte. Il est seul, en pyjama. Dans un coin de la salle à manger, le poste de télévision ronronne. L'enfant a l'air en bonne santé. Il l'est. Depuis 3 jours, simplement, il sèche l'école. Ses parents, ils partent tôt le matin et rentrent tard le soir. Comme ils sont fatigués, ils parlent très peu à leur enfant et ils ne se sont aperçus de rien. L'histoire est banale. Le phénomène l'est moins. Combien sont-ils comme Jean-Jacques en France? Des dizaines? Des centaines de milliers peut-être. 1/3 des enfants dont le père et la mère travaillent sont ainsi livrés à eux-mêmes. Ils ne font pas tous l'école buissonnière, bien sûr. Mais tous ont appris à vivre seuls, à se débrouiller du matin au soir. Aux États-Unis, on les appelle les key children, parce qu'ils ont dans leur poche ou autour du cou une clé dont ils ne se séparent jamais. Celle de leur appartement. Nous les appelons les enfants de l'ouverture, expliquent les institutrices françaises. Ils arrivent dès l'ouverture de l'école. Et ils restent le soir jusqu'à 6 heures, après l'étude. Puis ils rentrent dans une maison vide. Ces enfants abandonnés reportent leur amour, presque toujours, sur la maîtresse. Nous autres, institutrices, nous vendions naguère du français, de l'arithmétique, dit Madame Rigal. Aujourd'hui, nous vendons de l'affection. Cette affection dont nos élèves ont tellement besoin. Eh bien，我们来看课文的内容。Les enfants à la clé， 钥匙儿童。那么它的第一段讲的是什么呢？我们来看第一句。3 jours que Jean-Jacques, 11 ans, est absent sans explication。首先啊，这第一句话，有一些同学呢，可能就觉得它看起来怪怪的，怎么全部都是断开来的，对吧？这是因为呢，在这句话当中，确实它有一个多出来的部分，就是 11 ans。它呢，是对前面提到的这个人 Jean-Jacques 来做一个修饰或者解释说明的。他是怎样的一个 Jean-Jacques 呢？他是一个11岁的 Jean-Jacques。好，那这个 11 ans 这个部分呢，它所起到的一个作用，我们就叫同位语。那很多同学呢，可能都不太理解同位语的概念。其实它很简单啊，就是说前面已经有一个名词出现了，那么后面逗号之后，再用一个部分来对它进行一定的修饰或者限定，这部分呢，我们都可以叫同位语。那做同位语的，它可以是一个名词，是一个词组，或者是形容词等等，形式非常的多样。比如说我们可以通过几个例句来理解一下。第一个 Pierre Dupont, mon beau-frère, a déménagé。 它的主语是 Pierre Dupont， 谓语动词是 a déménagé， 已经搬家了。那么中间加的这个 mon beau-frère， 它就是一个同位语，
对 Pierre Dupont 来做说明的。他是谁呢？是我的姐夫，或者也有可能是妹夫。那我们可以看一下这个表达，也就是说他本来不是你的哥哥，但是他娶了你的姐姐或者妹妹以后呢，从身份上看就变成你的哥哥了，对不对？本来是没有血缘关系的，这种我们就叫 beau-frère。 那么相应的，像这个嫂子或者弟媳妇儿，我们也可以叫做 belle-sœur， 对不对？那我们同样也有 beau-père belle-mère 这样的一些称呼，也就是说他们呢本来不是你的父亲或者母亲，那因为跟你的父母结婚之后成为了你从法律意义上的一个父亲或者母亲了，所以它指的呢就是继父或者继母的意思。所以像这个 beau-frère belle-sœur beau-père belle-mère 这样的一些表达，其实和英语里的什么 father-in-law brother-in-law 等等是一样的，我们也可以学习一下。Alors Pierre Dupont mon beau-frère a déménagé。 所以这里的同位语呢，它和前面的 Pierre Dupont 其实指的是同一个人，对不对？那么它是插在中间，对它来进行一个说明。Et puis我们再看一个句子 L'enfant ravi mange sa pomme dans la cour。 我们首先找到主语 l'enfant 这个孩子，那么它的谓语动词和宾语呢 mange sa pomme 吃着他的苹果，后面还有一个地点状语 dans la cour 是在院子里。 L'enfant mange sa pomme dans la cour。 那么在这个主语 enfant 后面，我们也用逗号隔开加了一个同位语，他是怎么样的一个孩子呢？是非常开心的 ravi。 所以这里呢我们做同位语的就是一个形容词，对不对？ L'enfant ravi mange sa pomme dans la cour。 所以这两个都是非常典型的同位语的用法。那理解了同位语的概念之后，我们再回头看课文当中的第一句，那其实这个 11 ans 就是对前面 Jean-Jacques 的一个说明了，对不对？那我们为了更加方便的去理解句子呢，可以先把这个 11 ans 去掉看看。3 jours que Jean-Jacques est absent sans explication。 所以其实这个句子本身它前面也省略掉了一个部分，它的意思是说 Jean-Jacques 这个人呢已经3天都 être absent 都是缺席的。那么作为一个11岁的小孩来说，他的 absent 应该是没有去上学，对不对？那么做某一件事情已经有3天了，表示这样的一个时间长度，我们以前学过这个句式的，可以来回忆一下。我们一般会说 il y a 多少多少时间 que， 或者是 ça fait 多少多少时间 que。 比如说这句话如果补充完整，我们应该这样说 Il y a 3 jours que Jean-Jacques est absent， 或者 ça fait 3 jours que Jean-Jacques est absent， 对不对？所以这句话当中呢，也是省略掉了前面的 il y a 或者 ça fait， 直接说3 jours que Jean-Jacques est absent sans explication， 而且是没有任何解释的。这个小孩呢，也是没有跟老师说，就3天不来上学。Et puis下面一句呢 Inquiète, l'institutrice a décidé cette fois de se rendre à son domicile après les cours。 我们会看到这句话也是一个一个断开来的，因为它里面呢也放了2个可以说是插入进去的成分。一个就是最前面的 inquiète， 这是一个形容词，实际上它做的也是一个同位语的作用，它是用来修饰后面的这个句子的主语 l'institutrice， 她的老师，一位女教师 institutrice， 并且呢强调出了她的那种状态，她是非常焦急的 inquiète。 那后面还有一个插在当中的呢，是一个时间的状语 cette fois， 这一次。那我们知道状语的位置呢相对来说比较灵活一点，你可以把 cette fois 放在最前面， cette fois l'institutrice a décidé bla bla bla， 你也可以放在最后面， l'institutrice a décidé bla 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 cette fois。 所以它插在中间呢位置上都没有什么问题的，就是让我们看的人呢稍微累一点，因为它夹在中间把一个词组给拆散了。 L'institutrice a décidé de
faire quelque chose， 他就决定去做一件事情。什么事情呢？ De se rendre à son domicile， 他就决定上他家去看看。se rendre à， 去什么什么地方，这个表达我们以前见过的，对不对？ se rendre à 加上地点， à son domicile 去到他的家里。 après les cours 是在放学以后，也就是说这个小孩3天没来上学，老师呢就决定去他家看看了。那么来到他家以后， c'est Jean-Jacques qui lui ouvre la porte， 这是不是一个非常典型的强调句式呢？ c'est qui， c'est Jean-Jacques qui lui ouvre la porte， 给他开门的正是 Jean-Jacques 这个小朋友。 Il est seul， 他呢是一个人在家。 En pyjama， 穿着睡衣。我们看这里用的介词 en pyjama， 一般来说我们穿着一个什么衣服或者打扮成什么样子都会用到 en 这个介词，对不对？ Il s'habille en pyjama。 Et dans un coin de la salle à manger， 在饭厅的一角， le poste de télévision ronronne。 Le poste de télévision 指的是什么呢？就是电视机这样的一个设备。这个设备有一个动作叫做 ronronne。 我们结合自己的经历，再结合这个词的发音，来猜猜看它是什么意思呢？你说一个11岁的小男孩，他不去上学，窝在家里，那十有八九他肯定是在看电视了。所以呢，这个电视机肯定是开着的。那发出什么声音呢？ ronronne。 可以说这是一个拟声词了，就是发出隆隆的声音。我们法语里是专门有这样的一个动词的 ronronner。 ronronner， 比如说除了电视机会发出这种声音还有 un avion qui ronronne， 这个飞机起飞的时候也是隆隆的在响，对不对？ le moteur ronronne， 发动机轰轰轰轰的响起来了。所以这个词其实很好记了有比较拟声的一个意义在里面。 Le poste de télévision ronronne， 在那里轰轰作响的。 L'enfant a l'air en bonne santé， 这里就出现了 avoir l'air 这样的一个形容。不过呢，它后面不是直接跟的形容词，而是用了一个形容词性的表达 être en bonne santé， 身体状况很好的，很健康的。 L'enfant a l'air en bonne santé，他看起来呢气色也不错。 Il l'est， 而事实上呢他也确实是身体不错，他不是说生病了才待在家里的，整个人生龙活虎的。那在这句话当中 Il l'est， 我们有没有看出来就用到了一个中性代词 le。 那这里的 le 代替的是什么呢？ L'enfant a l'air en bonne santé， Il est en bonne santé， 他也确实是身体很好的，所以这里的 le 代替的就是 en bonne santé 这个做表语的成分啦。不知道刘妮老师没有说的时候，大家看出来了吗？ Et on continue depuis 3 jours， 3天以来 simplement 仅仅是 il sèche l'école， 他只是逃学了而已。所以我们这里也学到一个表达很有意思，叫做 sécher l'école。那这个呢，一般是学生当中自己在说的时候，哎呀，我要翘课，我要逃学，那样的一种表达。sécher 这个词呢，本身指的是烘干，使一样东西干燥。因为我们知道法语里干这样的一个形容词叫做 sec，sèche， 阴性形式 sèche 嘛。那么它的动词使它干燥呢，就是 sécher。我们引申出来的 sécher l'école，让这个课堂上干干的，什么都没有，那就是逃学了，旷课了。那这个小朋友3天不来上课，并不是说出了什么事情或者身体不好，他仅仅只是在逃学而已。那也蛮奇怪的逃了3天学，爸妈还不知道如果不是老师找上门去，估计他还接着继续逃下去。所以呢，文章里面也提出了这样的疑问 ses parents， 那他的父母呢？ Ils partent tôt le matin et rentrent tard le soir，
他们每天早上呢很早就出门了，晚上呢又很晚回来。那我想想，这样很忙碌的家长呢，其实也挺多的，那也不至于说小孩逃3天学也发现不了吧。那这里呢，可能它是一个比较极端的例子了。我们看下面一句 Comme ils sont fatigués， 因为他们下班回来很累。Ils parlent très peu à leur enfant， 他们和自己的孩子呢就不怎么说话，很少交流，所以这个已经是比较极端的一个例子了。Ils parlent très peu à leur enfant et ils ne se sont aperçus de rien， 所以他们呢什么都没有察觉到。这里用到了哪一个词组呢？我们上节课刚学到的 s'apercevoir de， 意识到，察觉到。那这里呢用了它的复合过去时的一个否定的形式 Ils ne se sont aperçus de rien， 什么都没有察觉到。所以我们这前面2段呢是用了这样一个比较极端的例子来引出了这样的一个话题。我们的这位 Jean-Jacques 小朋友肯定是一位 enfant à la clé， 一位钥匙儿童了，所以呢文章就用它来引出了这样的一个现象。对于这个现象的更多的一些解读呢，我们则在后面的2段里面出现。同学们课后也可以自己先去读一读哦。来做几道练习，巩固学过的内容。Alors, c'est tout pour aujourd'hui.